Hani gitti aldı Galatasaray'ın Justin Sıralı. Sıra kuşlarımız kazan şimdi bizi. Yani bunu gitsin ya. Sen. Yani şıraylı kızlardı görsem jaman bolamın. Jaman bolamın. Ey jaman bolamın. Manayına jakındasam tilsiz kalamın. Tilsiz kalamın. Şıraylı kızlardı görsem jaman bolamın, jaman bolamın, jaman bolamın. Manayına jakındasam tilsiz kalamın, tilsiz kalamın, tilsiz kalamın. Жолдарда kızlar, тойларда kızlar, kızlardı görsem жүрегім сыздар. Жолдарда kızlar, тойларда kızlar. Қарағаны жүрегіме оттай басыла, оттай басыла, о, оттай басыла. Шынайы қыздарды көрсем сезім ашылар, сезім ашылар, сезім ашылар. Қарағаны жүрегіме оттай басыла, оттай басыла, оттай басыла. Жолдарда қыздар, тойларда қыздар, қыздарды көрсем жүрегім сыздар. Жолдарда кыздар, тойларда кыздар, кыздарды көрсем жүрегім.
yakımsızlar. Hangi kiyerci gittim dostlar sola başa? Yeah. Hani gitar aldı, jalasırmış dedi. Jas, jigitimizin sıralı başa. Kostarım, jalasıramız.
Қана өз сөзді жастарым сұрап. Рахмет. Енді өз орындарымызға отырып алайық ағайындар. Сіздерден өтініш, өз орындарымызға отырып алайық ағайындар. Сіздерден өтініш. Бүгінгі тойларың құтты болсын ағайындар. Тағы бір рет елді жинап, бүгін халықты жинап, үлкен дастарханды жайып, үлкен тойды беріп жатқан Ерғалиға Гүлбахар апа оң болсын тағы бір. Ортамызды кішкене ашып беріңіздер ағайындар. Кешімізді тілекпенен тағы да жалғастырамыз. Мен бүгінгі кешімізді жалғастыратын болсам, Исламның аяпа жездейлері, Анар апамызды, Нұрасыл жездеміз менен Бақтыгүл апамызды, Мұхриддин менені Азаданы, Өктем менен Қызылгүлді, тағы да Қарлығаш Әбілхайыр, Жанар Мансуры, Мұхаббат, Кеулімжай, Мерхан, Айгүл, Қасым, Нұрлан, Лола. Аяпа жездейлер бар ма? Келіңдер бар болса, тілектеріңізді беріңіздер. Құрмет пенен, қошемет пенені. Аяпа жездейлер бар ма? Хей, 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 хей. Ойнап-ойнап келеміз, аппа менен жездейлер. Келіңіздер ортаға, қане марқамат. Келіңіздер ортаға, аппа жездейлер. Анар Бақтыгүл тағы, Нұрасыл қане. Мұхриддин мен Азада, Өктем Қызылгүл. Әбілхайыр Қарлығаш, Жанар Мансурай. Мұхаббат Кеулімжай, Мерхан менен тағы да, Айгүл Қасым Нұрлан, Лола қайдай-ай. Келіңіздер айы, көріңіздер айым, ұстойды айда-айда. Рахмет. Анар, Бақтыгүл, Нұрасыл, Азада, Мұхриддин, Қызылгүл, Өктем, Қарлығаш, Әбілхайыр, Жанар, Мансур, Мұхаббат, Кеулімжай, Мерхан, Айгүл, Қасым, Нұрлан, Лола. Құтты болсын тойлар, тілектері. Мархамат. Әнімізбен келініміз бақытты болсын. Гүлбахар, Ганс, келіндеріңіз құтты болсын. Қадамдары берік болсын. Бақытты болсын екі жас. Мен бұл екі әшке бақытты тілеймін. Бақытлы болсын. Ассаламу алейкум. Құрметті тойға келген мехмандар, мезмандар. Мана бүгін біз Мервет енешемнің ақтық үйлену тойына келіп отырған екенбіз. Әуелен бар Мервет енешеме. Құтлы болсын, Нәбері. Нәбереңіз үйлендіріп екенсіз. Құтлы болсын, құтлы қадам болсын, келген келіні ақтыңыз. Дуайым өзінен өнсін, өссін, ұлы қызы көп болсын деп тілек тілеймін. Мына інім Ислам, келініміз Гүлмираларға бақыт тілеймін. Атасына, апасына, мамасына бәріне қызметлері бұйырсын, ел жұртларға қызметлері бұйырсын. Ел жұрттың бір ең абырайлы, бір көзге көрінерлік келін күйеулері болғай, бақытлы болғайлар Құдайым. Ислам, бақытты бол. Ерғали ағамның, Гүлбахар ағамның қызметтерін бұйыру үшін бақытты болмақ мен ағамның. Мынау екі жасқа бақыт тілеймін, бақытты болсын. Мына келіп отырған келініміздің қадамы құтты болсын. Бәрімізге келін құтты болсын. Бір жақсы семья болсын. Бақытты болсын. Бақыт тілейміз, бақытты болсын. Ислам ағама бақыт тілеймін, хамеше бақытты болсын. Кім бар? Ислам, Гүлмира, сендерге бір өмірге бақыт тілеймін. Ең бақытты семьялардың бірі болып жетсе берін. Ағайын туғандарға адал қызметіңіз бұйырсын. Кетті рахмат. Аяпалар, жездейлер, тілектер барлығы қабыл болсын, тойларың тойларға ұласына. Биге дайындырыңыздар. Исламның сыныптастары, барлық достары, келіңдер ортамызға. Қалем Архамат, барлық күйеу бала Исламбектің достары. Мархамат, құрмет, қошемет пенені. Келіңдер ортаға, жігіттер, қыздар, барлықтарыңызды. Мархамат! Әдемі музыкалар менен ортамызға достарды, Исламның достары. Мархамат! Хей! Хей! Келіңдер! Бір ауылдың түлеп ұшқан жастар едік, бір тәуелдің мөлдіреген аспан едік. Қалем Мархамат! Барлық! Нұрсұлтанның достары дайындырамыз. Қане Мархамат, келіңдері.
Қане мархамат жігіттер, барлықтарыңызға той құтты болсын. Тойлар тойлар қаласын. Жігіттер, ысламды бақытты болсын деп, бір қарсекті әдемілі бұрып қойыңыздар, қане мархамат. Хей! Хей, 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 рахмет. Мархамат. Слам, слам қара, сынташлар сөйлейді, жора. Слам, болды ма? Жора, бақтылымыз, бақлыбы, сынташлардың намына, вообще Москвадағы жорлардың намындана. Ұлхан бар, Артық бар, Рәшид, Джока, қарусы Москвада кім үрген болса, бәр жеге шөп. Намыннан от души. Қазақстан. Ой, сарденді бар адаш. Бермейді. Бермейді бір парағас. Ислам. Ешті ұстама, жора, бізде сөйлеп тұрп біз. Жора. Ислам жора, вақыт тілеймін, қошқанға. Ислам жора, вақыт тілеймін, хамиша вақыт болжан. Яу, оны айтып айтыма. Ислам бай. Әй, біздерді әлі микрофон тұрды. Әлі бермедік микрофон. Мәнсүр, қатын әкі мәнсүр? Ислам, болды ма? Болды ма? Тәбіркілі үкімет ора? Жора, бақтылымын. Әмеше бақылуы. Сынташ балалардың аматынан тәбіркілімін. Москвадағы, Қазақтағы, Ташкендағы, Тумпе. Бәсінің атынан тәбіркілімін жора. Бақылы бұл. Адас, бақтылымын, бақылы бұл қосқаныңмен қосақары. Жора, бақтылымын, бақылы бұл. Исламбек! Жора бақтылы мен, бақтылы бұл бір өмір. Ясы ма? Атес, мамышке ел үртқа қызмет бұйырсын. Бақтылы бұл, сау бұл. Жора бақтылы мен, қамиша бақтылы бұл. Атайнан қызмет бұл. Жора бақтылы мен, бақтылы бұл. Атайнан қызмет бұйырсын, кеятыран келілерді. Жора. Жора, бақтылы мен, бақтылы бұл. Қошқанғылан қошақары. Атенең қызматлары үйірсін. Бақтылы бұл. Ислам. Ислам. Бақтылы мен, жора, бақтылы бұл. Атенең бақтылы сау бұл. Атенең қызматы үйірсін. Ислам, жора, бақтылы мен, бақтылы бұл. Атенең қызматы үйірсін. Ислам, бақтылы мен жора, бақтылы бұл. Қошқаның білен қошақар. Құдайым атайына қызметің берсін, бақтылы бұл. Ислам, жора, бақтылы мен, бақтылы бұл. Ислам, достым, бақтылы мен, бақтылы бұл.
İslam, bahtlı mən cora, bahtlı bu. Hoş hanım bilən qoşa qarı. İslam cora, bahtlı mən, bahtlı bu. Bay mən də gəl şu. Şu yıldan bana 50 toylarında da oturmak məsib etir ki. Bahtlı bu. Böyle de İslam. İslam bek. Cora, bahtlı mən, bahtlı bu. Atayla yan hizmeti görsün cora. İndi gel bir iş toylarında olarak cora. Bahtlı bu. Сламча! Слам! Той закон не отма, жора! Эй, яхшы, көріші баңын. Жора, бақтылый ма? Бақтылы болғайсам, Құдайым. Атайын аған қызматын бұйырсы. Үнді шу, не түверінді мұна өпшінің атынан бір шал-шыл... Борка! Борка! Ей! Бір дәуірдің түлеп ұшқан жастар едік, бір дәуірдің мөлдіреген аспан едік. Бәріміз бір жазылмаған дастан едік. Арман дастары, Нұрсұлтанның Юсіптің достары, келіңдер жігіттері. Хей, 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 хей. Я, Нұрсұлтанның достары. Құтты болсын тойлар жігіттер, сіздерге де оң болсын, қош келдіңіздер, тілектері. Мархамат. Ислам мүкке бақтылы ме? Бақтылы ол шүкелінің аяқ үзі шүкі бақырамын. Нұриктің өзі қаны? Нұрғалай. Ағай, кем бейді ол? Ағай, келай өзі Нұрик шақыр. Ислам мүкке бақтылы ме? Бақтылы ол? Еңге маңкен үшін дай болсын. Атайыныңа қызметі берсін үкке бақтылы ол? Ислам, бақтылы мен көй, қошқаным мен қоша қара. Мұна қапталыңа тұрған мамышқың барма қызметі бөрсін, мамышқың ай. Ерғалия ма қызметі бөрсін. И, менің досым Норекке қызметі бөрсін. Енді бұратың көй, қызметі бөрсін. Ең яман көнің шындай болсын. Құдайым, Күлбақырам мұна Ерғалияң үйіне не деп кесеген той деп келек. Яқшы күн деп келейік. Бақтылы бұл көй. Микрофонды берді батырым. Үкәу, бақтылы бұл. Бек мұл мұл. Болды. Кеджара, сөйлен. Әлім, бақтылыйым, бақты бұл. Қосқаның мен қосақары. Тойларға келек. Бес тойларға келек. Қызметі берсін атанаға. Ислам, бақты бұл өке, атайыныңа қызметі беріп, қызметі беріп, енді өсі бесі тұрғанды отып, тәбік деймен. Жора, бақты бұл, ау, бәқті қалып ол. Ислам! Үкі бақтылы мен бақтылы бұл. Әмен намынан тәбірдеймен. Әмен намынан тәбірдеймен. Тез бақ ойым болсын. Әмен!
Микрофон талашмаңлар. Ислам. Ислам брат, эй, бақтамыз. Тәбрик деймін, бақлыбым. Горка. Ерте. Горкаға ерте. Бақлыбың. Ислам жора, бақтылымен бақлы бол. Атайнаңа қызмет берсін. Мына шо айтылған тосылаға қосыламыз. Бақтылы бол жора, бақтылы бол. Братан, тәбриклеймен, бақтылы бол. Ең аман күнің сондай болсын. Тәбриклеймен. Болды ма? Ал жігіттері. Рахмет, на тілектер барлығы қабыл болсын. Әндеріміз, билерімізді жалғастырамыз. Мына жерде қоңғыслардың құрметіне хорезмче болады кере. Марғамат хорезмчесіне кеттік. Ойнайық, билейік, тойымызды қыздырайық. Жігіттер ортада ойнап, ал ислам ортада. Барлықтарыңызды биге шақырайын. Қоңғыслардың құрметіне хорезмчесіне кеттік ағайындар. Ахей! Sağımız zaman tadım atkı.
қазақтар гитарды жағасыр бұл жерде күйеу баласы осы жердің түркпеше жерде ағаларымыз сұрау болса қазақ шандарымызды жалғастырамыз шудың бойы болады. Жаңбыр, жаңбыр, жап, бәрімді тұрмайды. Сол үміт сәт, есімде қалмайды. Қосарымызды өз ішендерімізді жалғастырамыз. Қалай жастасын обайша? Бізді жалғастырамыз. Аспын мәні ұзын
қаны кеу жүгітіміздің, кеу жүгітіміздің ағасы сұралы бұл.
Қане өздерді ағаларымыз салу бойынша. Тағы да жағастырып қосарымыз қазақшаның бізі. Жолдарда
Қана кейті ауда жасар, жасар жоу бойша. Сонымыз жүрелі бізді. Rompe, rompe, rompe. Ha, ha, ha. Kana gitar da chocolate, mami.
Қолдары кетеді, жасап қосты. Рахмет. Енді Исламды Гүлмираны әзірше атанасының бауырына той жыраны менен күзетіп қаламыз ағайдыра. Ислам Гүлмира сіздерге рұқсат әзірше. Той жыраны менен. Хей! Ал Нұрсұлтан құтты болсын тағы бет. Юсіп барлықтарыңызға. Қале бар қамады Ислам Гүлмираны. Е-хей! Хей, хей, хей! Най-на-най! Опа! Бүгін сенің қызметтеріңізде Нурик видео студия Динара тойханамыз тамада Сакена қызметтеріңізде болды қайдарай. Хей! Махаббаттың дүрет күшін әлдейлеп, екі жастың табыстырға жүрегін. Жастық жалын асылар манық неген, бақыт сыйлап ұсынып түгілдерін. Той үстінде тәтті күндер, тәтті күндер. Жашбайлар шат күліңдер, шат күліңдер. Ән сала ек би билейік, би билейік. Шартасы шат күліңдер, шат күліңдер. Той үстінде тәтті күндер, тәтті күндер. Жашбайлар шат күліңдер, шат күліңдер. Ән сала ек би билейік, би билейік. Шартасы шат күліңдер, шат күліңдер. Ойна, ойна, осы тойда. Биле, биле, осы тойда. Ән салайын осы тойда, ойна жастар осы тойда. Ислам бақыты болы! Хей! Хей, хей! Най-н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 ай-
Шашы байлар мұқты болсын тойлары Кең ашылсын болашақты есігі Орындалысын арман тілек ойларыңа Той үстінде тәтті күндер, тәтті күндері Шашы байлар шат күліңдер, шат күліңдері Ән салайық, би билейік, би билейік Шарындасы шат күліңдер, шат күліңдері Ал енді Юсіптің Нұрсұлтанның құрметіне Мархамат әндеріміз, билеріміз екі музыка кеттік Hey, hey! Hey, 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 hey! Асса, а, Юсіп, құтты болсын! Жаңбыр, жаңбыр, жаңбыр!